So jotonon phung kaham tini kha Good Friday hai ke Jisu Kristo thimani salno riksawoi joto hayung ganangai Christian ni takhok rok jotono tini Jisu Kristo thimani salno muitumanai jotono khak khamjak khaya ke botong throlajak khak khamjak tan bagi hinke Jisu Kristo sengsara se kaham samung khaiban bisingo bo tini hai jorao o sengsar yakari thana nangka tei seng tongthongmani kha kaham bo mahai hinke seng sini je sumjak tongmani o sumjak no sunani bagi Jisu Kristo o sengsara phaikai tini hai salo hinke bo o bini theibai khlainai ke borongni sumjak no bo sui kalangna kha o tai kalangini ke bo tini hai salo no krus sakao kanta bujagai thinani nangka so aboni bagai ang kaisa gan belai kheno samung khnatok jakhatai bukhau nangjak khabon bagai angor samung ani kuno baithangni sijak buya ani kuno baithang ber sabjak buya haitono angor samung no belai khnatok jamon be singtei sabai khnai na musungo nongno tai norokbo or samung jotin khnatok jak ke YouTube rogo naidi aja original video mani mano just angoja kuno without music by ang sabai khnarawana ani khorang bai simi sai suya to khonor na kra jakdi nakar khana bebak sumnang borok nom phiyo khana bebak khazak borok nom nakar khana bebak sumnang borok nom phiyo khana bebak khazak borok nom sengsa sasukha yakar nyengle menak ha sengsa ropayanya sengsa sasukha yakar nyengle menak ha sengsa ropayanya nakar khana bebak sumnang borok nom phiyo khana bebak khazak borok nom saisong angka baitong furu mokolni mutei huwana saisong angka baitong furu mokolni mutei huwana nakar khana bebak sumnang borok nom phiyo khana bebak khazak borok nom o kaitor horbi singte himbo nang ang baitonggo ani phola no tei dolo kaitor nakar khana bebak sumnang borok nom phiyo khana bebak khazak borok nom so hambai tai kaitor lojak theng or samung bising tei tang hingke botini phiyogoi rekha joto sumnang borok no so asungno hambai tei Good Friday ni jotono khaka hamtai sibai Aphuru.